Lacht. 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 Odir. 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 Şapna. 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 Halta. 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 Olboa. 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 Dalur. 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 Falleg. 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 Umferð. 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 Sitja. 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 Geitur. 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 Lágt. Lágt. Ódýr. Ódýr. Safna. Safna. Halda. Halda. Olboa. Olboa. Dalur. Dalur. Falleg. Falleg. Umferð. Umferð. Sitja. Sitja. Geitur. Geitur. Grár. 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 Flytja. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um. Skifta um. Próf. Próf. Próf.
Próf. Pils. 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 Fjölskylda. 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 Litur. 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 Skilja. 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 Ljúa. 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 Langt. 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 Grár. Grár. Flytja. Flytja. Skipta um. Skipta um. Próf. Próf. Pils. Pils. Fjölskylda. Fjölskylda. Litur. Litur. Skilja. Skilja. Ljúa. Ljúa. Langt. Langt. Reiðhjól. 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 Matur. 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 Frænka. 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 Súr. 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 Hlusta. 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 Hundur. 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 Kaupa. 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 Hratt. Hratt.
Rætt. Rætt. Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Fylgja. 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 Reiðhjól. Reiðhjól. Matur. Matur. Frænka. Frænka. Súr. Súr. Hlusta. Hlusta. Hundur. Hundur. Kaupa. Kaupa. Hratt. Hratt. Eins og. Eins og. Fylgja. Fylgja. Epli. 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 Mynd. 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 Binda. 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 Manna. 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 Ömmu. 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 Hetja. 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 Vet. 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 Skirtu. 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 Njóta. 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 Mjólk. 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 Epli. Epli. Mynd. Mynd. Binda.
Pinta. Manna. Manna. Ömmu. Ömmu. Etja. Etja. Skirtu. Skirtu. Njóta. Njóta. Mjólk. Mjólk. Fullur. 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 Þörf. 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 Höfrungur. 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 Kenna. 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 Pennaveski. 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 Dýrt. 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 Tilstaðar. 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 Frændi. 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 Hæð. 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 Skrifborð. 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 Fullur. Fullur. Þörf. Þörf. Höfrungur. Höfrungur. Kenna. Kenna. Pennaveski. Pennaveski. Dýrt. Dýrt. Tilstaðar. Tilstaðar. Frændi. Frændi. Hæð. Hæð. Skrifborð. Skrifborð.
Hugsa. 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 Segðu. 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 Mikið. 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 Rakvél. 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 Lækna. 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 Lítill. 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 Kennari. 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 Fótbolta. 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 Bíddu. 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 Athuga. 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 Hugsa. Hugsa. Segðu. Segðu. Mikið. Mikið. Rakvél. Rakvél. Lækna. Lækna. Lítill. Lítill. Kennari. Kennari. Fótbolta. Fótbolta. Bíddu. Bíddu. Athuga. Athuga. Hringja. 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 Veikur. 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 Mark. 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 Lifandi. Lifandi. Lifandi.
Levante. Hægur. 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 Svaraðu. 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 Bæði. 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 Ungfrú. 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 Skilaboð. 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 Önd. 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 Hringja. Hringja. Veikur. Veikur. Mark. Mark. Lifandi. Lifandi. Hægur. Hægur. Svaraðu. Svaraðu. Bæði. Bæði. Ungfrú. Ungfrú. Skilaboð. Skilaboð. Önd. Önd. Era. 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 Hætt. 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 Fjólublátt. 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 Lifa. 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 Verksmiðju. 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 Íþrótt. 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 Skáldsaga. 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 Með. Með.
Með. Með. Mála. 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 Reyðufé Eyra Hætt Fjólublátt. Fjólublátt. Lifa. Lifa. Verksmiði. Verksmiði. Íþrótt. Íþrótt. Skáldsaga Skáldsaga Með Með Mála Mála Reyðufé Reyðufé Gefa. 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 Armur. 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 Eldrús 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 Út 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 Fyrirgefðu. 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 Skæri. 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 Selja. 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 Svín. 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 Taka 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 león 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 Gefa. Gefa. Armur. Armur. Eldrús.
Eldhús. Út. Út. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Skæri. Skæri. Selja. Selja. Svín. Svín. Taka. Taka. Ljón. Ljón. Áhyggjur. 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 Ert. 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 Benda. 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 Stóraðir. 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 Tönn. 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 Pól. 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 Blöytur. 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 Skrifa. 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 Teikna. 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 Stolt. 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 Áhyggjur. Áhyggjur. Ert. Benda. Benda. Stóraðir. Stóraðir. Tönn. Tönn. Pól. Pól. Blöytur. Blöytur. Skrifa. Skrifa. Teikna. Teikna. Stolt. Stolt.
Auðvelt. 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 Hugrakkur. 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 Nammi. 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 Brjósti. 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 Grípa. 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 Hringur. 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 Au. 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 Stól. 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 Kvöldmatur. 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 Stutt. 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 Auðvelt. Auðvelt. Hugrakkur. Hugrakkur. Nammi. Nammi. Brjósti. Brjósti. Grípa. Grípa. Hringur. Hringur. Á. Á. Stól. Stól. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Stutt. Stutt. Læra. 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 Föt. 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 Skál. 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 Skór. Skór. Skór.
Skór. Foreldrar. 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 Högg. Höfðingja. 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 Svartur. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Kýr. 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 Læra. Læra. Föt. Föt. Skál. Skál. Skór. Skór. Foreldrar. Foreldrar. Högg. Högg. Höfðingja. Höfðingja. Svartur. Svartur. Aftur á bak. Aftur á bak. Kýr. Kýr. Nef. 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 Kjúklingur. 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 Falla. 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 Fyrstur. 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 Þykkt. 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 Bros. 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 Erfitt. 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 Nu. Nu.
Nú. Nú. Klukka. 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 Deyja. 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 Nef. Nef. Kjúklingur. Kjúklingur. Falla. Falla. Þyrstur. Þyrstur. Þykkt. Þykkt. Bros. Bros. Erfitt. Erfitt. Nú. Nú. Klukka. Klukka. Deyja. Deyja. I. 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 Leyndarmál. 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 Kennslustofunni. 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 Elda. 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 Gera. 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 Leika. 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 Póstur. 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 Sjóða. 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 Fluga. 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 Sigur. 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 Í. Í. Leyndarmál. Leyndarmál. Kennslustofunni.
Kennslustofunni. Elda. Elda. Gera. Gera. Leika. Leika. Póstur. Póstur. Sjóða. Sjóða. Fluga. Fluga. Sigur. Sigur. Munni. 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 Brjálaður. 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 Fiskur. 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 Fingur. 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 Ganga. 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 Kvenkins. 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 Þurft. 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 Þunnt. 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 Frábært. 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 Munni. Munni. Brjálaður. Brjálaður. Fiskur. Fiskur. Fingur. Fingur. Ganga. Ganga. Kvenkyns. Kvenkyns. Þurft. Þurft. Þunnt. Þunnt. Frábært. Frábært.
Mjög. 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 Finna. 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 Öga. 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 Koma. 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 Pepar. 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 Gafal. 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 Ferðast. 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 Fara. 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 Andlit. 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 Minni. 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 Mjög. Mjög. Finna. Finna. Öga. Öga. Koma. Koma. Pepar. Pepar. Gafal. Gafal. Ferðast. Ferðast. Fara. Fara. Andlit. Andlit. Minni. Minni. Fjarverandi. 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 Gamall. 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 Reyna. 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 Senta. Senta. Senta.
Senda. Mynd. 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 Standa. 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 Lána. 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 Hákarl. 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 Fest. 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 Fangelsi. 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 Fjarverandi. Fjarverandi. Gamall. Gamall. Reyna. Reyna. Senda. Senda. Mynd. Mynd. Standa. Standa. Lána. Lána. Hákarl. Hákarl. Fest. Fest. Fangelsi. Fangelsi. Borða. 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 Yfir. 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 Sætur. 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 Hattur. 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 Biðja. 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 Buxur. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Höggva. Höggva.
Höggva. Höggva. Refur. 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 Blása. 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 Borða. Borða. Yfir. Yfir. Sætur. Sætur. Hattur. Hattur. Byðja. Byðja. Buxur. Buxur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Höggva. Höggva. Refur. Refur. Blása. Blása. Diskur. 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 Örlög. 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 Ótti. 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 Verður. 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 Tá. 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 Háls. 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 Bók. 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 Stór. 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 Fylla. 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 Fíl. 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 Diskur. Diskur. Örlög. Örlög. Ótti.
Ótti. Verður. Verður. Tá. Tá. Háls. Háls. Bók. Bók. Stór. Stór. Fylla. Fylla. Fíl. Fíl. Mistök. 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 Skjaldbaka. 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 Sofa. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Gelta. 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 Gráta. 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 Veður. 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 Draga. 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 Giftast. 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 Bjóða. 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 Mistök. Mistök. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Sofa. Sofa. Horfa á. Horfa á. Gelta. Gelta. Gráta. Gráta. Veður. Veður. Draga. Draga. Giftast. Giftast. Bjóða. Bjóða.
Íþróttir. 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 Kalt. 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 Draumur. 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 Grænn. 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 Kanína. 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 Kvíld. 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 Stórt. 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 Vöðva. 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 Áætlun. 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 Stemma. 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 Íþróttir. Íþróttir. Kalt. Kalt. Draumur. Draumur. Grænn. Grænn. Kanína. Kanína. Hvíld. Hvíld. Stórt. Stórt. Vöðva. Vöðva. Áætlun. Áætlun. Stemma. Stemma. Brútt. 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 Strönd. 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 Jakka. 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 Hata. Hata. Hata.
Hata. Setja. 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 Hoppa. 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 Hjálp. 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 Brjóta. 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 Bein. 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 Bitur. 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 Brut. Brut. Strand. Strand. Jakka. Jakka. Hata. Hata. Setja. Setja. Hoppa. Hoppa. Hjálp. Hjálp. Brjóta. Brjóta. Bein. Bein. Bitur. Bitur. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Keira. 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 Syngja. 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 Krít. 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 Eftir. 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 Möir. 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 Gott. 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 Skera. Skera.
Skera. Skera. Rétt. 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 Illa. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Keyra. Keyra. Syngja. Syngja. Krít. Krít. Eftir. Eftir. Möyr. Möyr. Gott. Gott. Skera. Skera. Rétt. Rétt. Illa. Illa. Atkvæði. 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 Niður. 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 Vaxa. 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 Glóm. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Takk. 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 Tala. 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 Drykkur. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Breyting. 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 Atkvæði. Atkvæði. Niður. Niður. Vaxa.
Vaxa. Glóm. Glóm. Á bak við. Á bak við. Takk. Takk. Tala. Tala. Drykkur. Drykkur. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Breyting. Breyting. Fiðrildi. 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 Faðir. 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 Klára. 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 Reykur. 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 Brauð. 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 Fein. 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 Elskan. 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 Flugvél. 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 Ljótt. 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 Stjóri. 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 Fiðrildi. Fiðrildi. Faðir. Faðir. Klára. Klára. Reykur. Reykur. Brauð. Brauð. Fein. Fein. Elskan. Elskan. Flugvél. Flugvél. Ljótt. Ljótt. Stjóri. Stjóri.
Garður. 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 Hestur. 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 Yfirmaður. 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 Fótur. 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 Íkring. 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 Sykur. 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 Sprengju. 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 Villtur. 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 Gult. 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 Säga. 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 Garður. Garður. Hestur. Hestur. Yfirmaður. Yfirmaður. Fótur. Fótur. Íkring. Íkring. Sykur. Sykur. Sprengju. Sprengju. Villtur. Villtur. Gult. Gult. Segja. Segja. Kaldur. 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 Baka. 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 Sokkar. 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 Von. Von. Von.
Von. Mus. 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 Læknir. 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 Telja. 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 Tungumál. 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 Skýjað. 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 Velja. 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 Kaldur. Kaldur. Baka. Baka. Sokkar. Sokkar. Von. Von. Mús. Mús. Læknir. Læknir. Telja. Telja. Tungumál. Tungumál. Skýjað. Skýjað. Velja. Velja. Hönd. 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 Öxl. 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 Bursta. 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 Hádegismatur. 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 Húð. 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 Þvo. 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 Starf. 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 Sulta. Sulta.
Sulta. Sulta. Klientur. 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 Lé. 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 Hönd. Hönd. Öxl. Öxl. Bursta. Bursta. Hádegismatur. Hádegismatur. Húð. Húð. Þvo. Þvo. Starf. Starf. Sulta. Sulta. Klientur. Klientur. Lé. Lé. Skófur. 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 Reiður. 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 Tvöl. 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 Vinnur. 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 Hreint. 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 Hrópa. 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 Teningar. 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 Porca. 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 Stöðva. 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 Fá. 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 Skófur. Skófur. Reiður. Reiður. Tvöl.
Tvöl. Vinnur. Vinnur. Hreint. Hreint. Hrópa. Hrópa. Teningar. Teningar. Borga. Borga. Stöðva. Stöðva. Fá. Fá. Slæmt. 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 Ita. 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 Taska. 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 Gleði. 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 Heimsækja. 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 Áður. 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 Móðir. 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 Turn. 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 Stige. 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 Lexia. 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 Slæmt. Slæmt. Ita. Ita. Taska. Taska. Gleði. Gleði. Heimsækja. Heimsækja. Áður. Áður. Móðir. Móðir. Turn. Turn. Stigi. Stigi. Lexía. Lexía.
Líkami. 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 Nautakjöt. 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 Dóttir. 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 Fátækur. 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 Ást. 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 Ferð. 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 Drepa. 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 Ungur. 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 Dýr. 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 Dyrnar. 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 Líkami. Líkami. Nautakjöt. Nautakjöt. Dóttir. Dóttir. Fátækur. Fátækur. Ást. Ást. Ferð. Ferð. Drepa. Drepa. Ungur. Ungur. Dýr. Dýr. Dyrnar. Dyrnar. Þans. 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 Snákur. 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 Snúa. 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 Lof. Lof. Lof.
Lof. Óhreint. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Stígvél. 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 Vatn. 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 Svangur. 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 Dans. Dans. Snákur. Snákur. Snúa. Snúa. Lof. Lof. Óhreint. Óhreint. Líta út. Líta út. Stígvél. Stígvél. Vatn. Vatn. Svangur. Svangur. Blæs. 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 Blár. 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 Par. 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 Blóð. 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 Lögreglumaður. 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 Ein. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Lím. Lím.
Lím. Lím. Hava. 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 Læsa. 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 Blæs. Blæs. Blár. Blár. Par. Par. Blóð. Blóð. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Ein. Ein. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Lím. Lím. Hafa. Hafa. Læsa. Læsa. Flugdreka. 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 Afsökun. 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 Skref. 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 Hár. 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 Fljótur. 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 Hlaupa. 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 Nest. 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 Köttur. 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 Rannsókn. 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 Froskur. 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 Flugdreka. Flugdreka. Afsökun. Afsökun. Skref.
Skref. Hár. Hár. Fljótur. Fljótur. Hlaupa. Hlaupa. Neðst. Neðst. Köttur. Köttur. Rannsókn. Rannsókn. Froskur. Froskur. Veiði. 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 Kartöflu. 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 Saman. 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 Silfur. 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 Nota. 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 Maga. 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 Klæðast. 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 Svínakjöt. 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 Sína. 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 Dapur. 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 Veiði. Veiði. Kartöflu. Kartöflu. Saman. Saman. Silfur. Silfur. Nota. Nota. Maga. Maga. Klæðast. Klæðast. Svínakjöt. Svínakjöt. Sína. Sína. Dapur. Dapur.
Sjá. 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 Hrísgrjón. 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 Máltíð. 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 Aftur. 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 Bara. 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 Hreinsa. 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 Strokleður. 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 Lesa. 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 Hníf. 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 Synda. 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 Sjá. Sjá. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Máltíð. Máltíð. Aftur. Aftur. Bara. Bara. Hreinsa. Hreinsa. Strokleður. Strokleður. Lesa. Lesa. Hníf. Hníf. Synda. Synda. Morgunmat. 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 Sterkur. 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 Sonur. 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 Örn. Örn. Örn.
Örn. Vilt. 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 Hlátur. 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 Brú. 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 Grænmeti. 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 Perra. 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 Spyrja. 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 Morgunmat. Morgunmat. Sterkur. Sterkur. Sonur. Sonur. Örn. Örn. Vilt. Vilt. Hlátur. Hlátur. Brú. Brú. Grænmeti. Grænmeti. Perra. Perra. Spyrja. Spyrja.